TV Segini gedenya. TV sebesar juga segitu. Berwarna. Warnanya bagaimana? TV. Ini dari tadi udah TV. Ya orang udah tahu dari tadi udah TV. Situ masih. Ah. Ayo. Hebat juga tahan situ. Makan kuda. Babi lu makan kuda. Perte. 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 Ini udah mulai sinting apa? Ini lagi ngepung stansil. Orang yang main catur ada temennya berdua sekagaknya, masa sendiri? Siapa? Masih main catur sendiri? Pasti lama-lama kena. Main catur kenapa sendiri? Harusnya berdua. Catur? Iya berdua dong. Masa temennya nggak ada? Harus berdua? Ah. Berdua sama siapa habisnya? Jadi sekarang sendiri? Ya bisa kan pindah-pindah sini? Oh, Flora mau main? Ah! Enggak, saya mau tanya Pak RT. Kira-kira keamanan kamu gimana? Begini Pak, ini Pak bagaimana mengenai persoalan jadi maling Pak nih Pak. Ini di kampung banyak terjadi kehilangan-kehilangan Pak. Saya dengar laporan dari warga nih, dari masyarakat sekitar nih, maling jarang ngontrol Pak. Iya, iya. Sekarang-sekarang ini. Dia jarang kerjanya. Memang saya tahu bahwa maling mau dipakai abdi ini Pak, di perumahan dia mau dijadikan sapam. Oh, mungkin ada lain lagi. Jadi mau berhenti, mau jadi hansip di sini. Siapa? Dia mau berhenti. Si maling dia mah Pak. Iya si maling. Iya. Jadi dia mau jadikan satpam katanya. Dia kelihatannya udah lemah Pak nih. Iya mau lemah mau enggak, ini yang penting. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Aduh. Saya ini lapor. Mau lapor. Nih. Barang saya hilang. Ini yang siapa? Barang saya hilang. Barang? Iya. Enggak barang. Barang saya hilang di rumah. Nggak tahu Oh, digondol maling. Barang ada hilang? Iya, barang saya hilang. Naruh barang di mana? Barang saya hilang nih, Pak Lurah. Lurah. Ah, ini Saya ada. lapor. Ini kayaknya kayak dikejar ada apa yang hilang, barang apa sih yang hilang sih? Barang dia hilang. Barang saya hilang, Pak Lurah. Makanya gimana dong nih? Kalau punya barang biar rapi dong. Saya kunci, udah saya gembok, masih hilang. Ya. Barangnya dikunci nggak? Dikunci tuh dia. Nggak tahu siapa yang ituin tuh. Kuncinya yang bawa siapa? Ya, saya taruh. Jadi hilang nggak kuncinya? Ada, tapi udah terbuka. Kalau nggak ada, kalau hilang kuncinya kunci gue juga ada. Barang saya hilang, saya nggak mau Ini yang tenang, yang tenang deh, yang tenang. Kunci palsu. Pak RT. Segala kunci palsu. Barang Pak Lurah. Ini yang betul, ngomongnya yang betul, ngomongnya. Itu TV. Kira-kira hilangnya jam berapa? Malam. Hah? Jam 1. Memang nggak ada siskamling, nggak ada hansip. Nanti dia saya nggak tahu kan biasanya Bang Mali suka ngiterin kampung bengek. Emangnya dia udah kagak ngiter apa? Nah ini makanya nih. Contohnya dia ini kehilangan TV. Tuh gara-gara si Mali hingga ke kampung tuh jadi barangnya dia hilang. TV-nya hilang, barangnya Barang apa hilang. sih? TV. Segini gedenya. TV sebesar juga. Segitu. Berwarna. Warna. Warnanya bagaimana? Warna. TV. Ini dari tadi udah TV. Pak, Ya orang-orang udah tahu dari tadi udah TV. Situ mah di situ aja. bukan romanya dia jejingklakan itu barang hilang katanya. Kan kita kaget. Iya, saya nggak tahu tuh gimana tuh. Tolong cariin deh Pak Lurah. Pokoknya begini, ini Pak RT, orang ini udah pasti. Contohnya sekarang-sekarang ini udah banyak yang laporan. Ini gara-gara si Mali juga nih Pak. Si Mali juga. Iya makanya Pak RT harus kasih tahu dong sama si Mali. Jadi begini, yang namanya siapa sih? Emang Pak RT lupa sama saya? Ya. Coba. Yang dulu Pak RT nganterin. Yang dulu saya nganterin rumah Bu Eti ya? Iya. Iya. Masa lupa? Ya, tapi Yang pelan-pelan, tempo hari Pak saya RT. ajak muter-muter, saya ajak makan. Nah, iya Pak. Kenapa? Saya orang suka lupa. Iya, saya kan udah jadi warga kampung Bengek nih. Sekarang tinggal di ini kan, di dekat rumah Bapak Sanon. Iya, di situ di sebelahnya. Di sebelah Pak Sanon. Iya. Tapi udah punya laki belum? Tuh dia, saya kan sendiri di situ, di rumah situ. Belum punya laki? Belum. Bagaimana kalau? Ini masalahnya apa? Ada laporan apa? Gini, Pak Hansip, Hah, terus? saya kehilangan barang saya. Barangnya apa tuh? TV. Terus? Iya, hilang. Emangnya Pak Hansip kagak jaga kampung? Hilangnya lagi kapan? Malam Jumat kemarin. Oh, sebelum hilang ada? Sebelum hilang ya ada. Itu ada. Katanya hilang. Iya, saya juga tahu sebelumnya hilang di mana-mana juga ada. Jangan ngeliatin Hansip, Pak. Tapi kalau kira-kira mau meriksa orang, ini rambut jangan pakai digosok-gosok gini dong. Ya orang gatel. Bener-bener hilang. Hilang. Pagi malam Jumat. Iya. Jam berapa? Jam 1. Sebelum hilang ada? Ada. Itu ada. Oh, nggak ada katanya hilang. Ya, pokoknya saya nggak mau tahu, dicariin deh barang saya deh. Saya nggak mau tahu. Tenang, Anda. Nanti Abang RT atur. Ya. Ya, Ini RT-nya kayak Naim nih. Pokoknya saya nggak mau tahu. Nanti diurus. Saya datang kemari nih ngelapor barang saya hilang. Pokoknya saya kagak mau tahu, cariin sampai tuh ketemu tuh TV. Ah, Beres. Ya, Ya. gue yang tahu barang ada sih. Ya gimana? pokoknya saya nggak mau tahu. Pokoknya udah saya udah lapor ke sini. Ya. Mari. Coba. Duduk. Jangan. Ini alat tidak apa sih? Ya, Pak. Le. Babang Murari. Ayo, ambil, duduk sini. Ini bangku sentimen sama saya apa ya? Masih itu bunyi ono rari ke sono. Cepat ambil, duduk. Ini makanya. Lu bagaimana kerja lo? Ya kerja, Pak. Banyak orang yang sering-sering lapar. Yang sering lapor. Ini kalau ngomong tuh buru-buru mulu sih. Ayo, kasih pelajaran dia. Ayam, juga radio, TV lagi segala hilang. Lu kemana? Makanya. Ayo. Kan di lingkungan kita, di wilayah kita ini, kampung Bengek ini cuma sedaun kelor. Masa lu gak bisa jagain? Gimana paduan jarak dia dikit, Pak? Dikit lingkungan kita ini nggak luas. Ya saya kan sebagai arsip mana di kampung Bengek ini, Pak. Kalau mengendalikan Mengendalikan apa? Malingnya begitu banyak, saya kan kagak mampu, Pak. Ya makanya ini maling yang kerjanya yang betul. Ini kerjanya sih tidur terus. Ya kalau emang rasa pengen aman, apa salahnya arsip tambahin? Eta kerjanya jublak aja di situ. Gua baru nih, Li. Sengaja baru nih. Kena dibikin malu gua sama lo. Mati. Nih. Nih sayang nih kalau nggak ada peluru aku telan lo. Ansip ditelan emang gua. Iya, makanya begitu kita harus berpikir. Kita kerja yang betul. Ngomong-ngomong aja, ngadat tinggal ngadat, lo kan ansip ditelan. Bagus, ini Pak RT juga dia marah juga pantas karena malah ini kerjanya kelihatannya kurang giat sekarang-sekarang ini. Ya marah sih tinggal marah, Pak. Sekecilnya manusia kan masih 3 kilo, 4 kilo. Kalau ditelan kakinya kemana?